Pi aporik lo nangtum aphan dak pen damnon ke? Lasi kechengsi alam neli kaningje peklardak ingtung manghuhedet neng. School pulo tangte lake Sainik School pu anchot kali, school do-an aphan abangke lake nelitum song ahin pen ta lake kroilo. Lapen nelitum song det kali lake rat dia ta kroipet neng school pu abangke kekroikredet neng alam ke klangklelo lake. Lake chengsi alam lo. Seta lake kroi angbong seta kopi apotsi lam ethe theni peklangdun nangkok ma pulo tangte lake athe dolo. Laso halaso abang kopi athe lo, halaso abang nelitum charju nang. Kopi pilo che dak itum kapekeng pon nang ason lale itum chethan lonang. Ilitum hithi kedam ahut pe ri teng vaipik ji. Lapen han kenam dam ahut phuro ethe punon harsun kelo ke punon ingvaipik ji ilitum. Bokbok teng vaipik ji. Seta non school pu ilitum a-osomar a-future, ilitum a-osomar akai isi apharman kosonsi kapacharliji ma pu aphuthak lo pulo tangte lake ilitum lang peme neng pu abangsi neli ahin pen pupo. Kechengsi alam abangke lake school, Sainik School along a-fees alam nanglerokpo. Fees pulo tangte dak neli lang thailo, lakh isi ra suri thomkep ra nerkep, lakh isi ra suri thomkep ra sirkep, lason saise. Lapen nangli kaprek kaprek expert atum a-review le lang thai sitame, Sainik School ke lake isi expensive school pusi abang kipudam lake, isi affordable school pu an le pudam kali, ako lake chinilo lake, not totally government funded. Government school kali lake, government pen kacherapdun do pu aphan chot he, seta lake totally government funded pu abangke lake kali labang chini nangji. Lasi amohet, lapu Jiten Bey kehai pen kipupon, Sainik School along kacharli atum an ke well settled do pu, well settled do ahok lo, chedondunlo. Seta alangli ke pen putpon alam an ke lake komatne ke MP asopo, komatne abangke council along secretary asopo, komatne abangke ex EM asopo, komatne abangke ex minister asopo. Lake alangli methang si mohet pen purponlo. Putangte ex MP, ex EM, ex minister putangte lake matum do. Putangte akhi adat do muchot ingtang muchot atum. Alangli ahin pen paklang amen an komatne hai bai chot amonit dak kacharlidun long pen well settled pu alangli kapeklang sungkrung tahai bon. Oh, nani inut banghini dokok tahai mene seta ongdung kapaklang sungkrungji. Lasi neli ahin pen kipupon abangke Sainik School ke mesenlo, choklo, donangpo, seta bang ko-an charlidun longpo ke. Halaso abangsi kechengsi charli nangji, bang ko-an charlidun longpo. Athe school mesen ma charlidun longle pulote kopilo school abang nangledun lang ke. Charlidun long nangji pu abang neli pu abangke. Lapen akhi adat kedo atum ke charlibomlo. Akhi adat kedo atum school, quality school dun longledet pu komatne do ma? Ne pu abangke akhi adat kedo atum komatne school charlidun longledet atum do ma? Avelo. Latum ke quality education long pamelo. Nane Kaziranga punon, nane Delhi Public School punon, nane kaprek kaprek school latum ke dun longbomlo. Ta non kedun longle komatlo, hala rong atok ano kedo atum LP school ta rakrai. LP school ta rakrailo, lapen school a-teacher atum ta, thanbang atum ta damdam damdede, lapen atovar ta non arve apor lo putang helat un-e lapuson atovar along kedo atum an abangke lason a-school abangke kacharli, lason atovar along kedo atum abangke kacharliji avarsai kelong sungkrunglo. Lasi neli puji pu abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council atum la akhi adat kavedet atum aphan tame dak kapacharlidun longji aphan kopi a-guarantee lo kepiji. Pini ke angho pen ningje chot abang kali, neli pu abangke well documented, well documented guarantee. Halaso abang pithek nangpo. Lapen muhet pu-etlo, laso Sainik School kevan abangke lake song throk atum pu muhet mai hem puta pulo, song throk atum pensi laso school kevan nang pu ke hake hanglo. Pulotangte hala song throk along a-cadres atum, neli pupo, a-cadres atum asopo aphan ta laso school along pidun unji ma un-e. La song throk along kachesong, hele ke-otdun, kaparphangdun, inglit ingphat kachepechekdun. Halaso kachesongdun asopo asopi atum aphan ta pacharli unji ma un-e ma. Labang ke nangtum Karbi Anglong Today pen sitame arjudamdet si meji pu abang neli pu abang. 1,38,000. Lakh isi ra suri thomkep ra nerkep lata, neli kachini ateng putangte, one installment, kali putangte two installment. Lake nane preng itu ason chik, EMI ason achiklo jon vang suri sisi pu abang kali. Oh, lake one installment, kali putangte two installment, one installment abang kali akimi atum aphan. Akimi new student freshers putangte dak abang ke nangli, ephongvet pidet nang lapen aban atum putangte two installment pusi neli chinidun.